Dau darged i roi nghorneli uchel gol. Targed gol ffordd i wella sgiliau saethu. Banta ni, boys! Mae'n amser profi! Yn yr rhain gweld o'n anodd, yn rhain gweld o'n hawdd. Yn anodd sy'n neud o'n iawn. Mae'n iawn, dod o gadgets ddim y peth gorau. Dod dwi'n meddwl mae'n werth 50 pence, ond mae'n gallu gwella saethu chi ddo. Os i'n taro'r bel ar yr target, neith o ddisgyn. A dyma'n eitha annoying rhaid o'n ôl o hyn. Dwi'n meddwl bod y gadget yma dda, so mae'n gwella sgiliau saethu chi. Rwy'n credu bod yn anodd achos bod o'n uchel yn y gol. Ges i hwnna darged yn bach o siomedig. Dwi'n mynd i gael mwy dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl bod o'n eitha drud, oedd o'n 50 pint a mae'n eitha hawdd wneud un adre, ond oedd o'n dda. Dwi'n meddwl bod ni angen bach mwy o marw arna i. Nes i sgorio! Yeah! Mwy o declynau nes ymlaen.